Николай Матаннанов Дыгын оонньуутугар бастакы үһүммэрдии күрэхтэһии кыайыылааҕынан таҕыстын, ситиһиигинэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан ханнык көрүнэргин ордук чорботон бэлиэтиэххин сөбүй, ханныктарга олох табыллан кытынным диэҥҥин. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыытын эҕэрдэ. Бастакы сүмэтиир күрэхтэһиибит түмүктэннэ. Тэҥҥэ бүһэн аҕыс киһи кытынна. Онтон туох баарбынан кииристим. Дьарык кыһын күһүн күһүнтэн хаала кыһын үчүгэй дьарык буолбута объем уонна тааска иккис буоллум маска бастаатым уонна көрүҥнэргэ орто оттон уонна уопсай көрүҥ уопсай түмүккэ бастаан таҕыстым. Дьэ кытааччах сааны биэһэн алыс буолбута төһө уратылаах эбитий? Холоро дьэ дыгыҥҥа бэйэтэ 12 киһи кыттар ол гыммата урукку үһүмэрдии күрэхтэһии ханнык эрэ күрэхтэһии 38 туу чодунча киһи баара билигин була биэһэн аҕыс киһи хайдах эбитий? Бу иннинэ туох буолааччы 32, 34, 36 киһи буолааччы. Биһи аналыс тем быйыл элбэх эбит. Ону киристибит, тыҥаана киисине буоллулар. Оттон этэҥҥэ иннин икки эссе икки күрэхтэһии кэтэһэр икки отбор уонна Манчаары отбор өссө бар. Оттон кыратык иннинэ мандаш эмэ дьарыкпын оҥорон иһэбит иннин икки Кэлэн иһэр дьылынан уонна кэлин 25 сыл быыһыгар Этэҥҥэ буоллун, сылгыны ситиэххэйин, чөл олоҕу баҕарыам этэ, доруобуйаны этэҥҥэ буоллун. Оннуттан эһиил холоро дьэ ытык көйгө Манчаары спартакиада буолар, онон бүгүҥҥү эмиэ кыттаҕын, оннуттан Манчаары спартакиада эмиэ ханнык эрэ көҥүлгэ многоборье киэнэ былаанына сылдьарым буолуо. Оннук Манчаарыга эмиэ многоборье киисэтэ. Оччоҕуна эмиэ сүүмэрдээһин күрэхтэһиитэ. Отборбут эмиэ. Дьэ элбэх баа отбордаах буолар, ити төһө дьэ уустугу үөскэтэри. Үс уопсайа үс отборочный кэтэһэр, онно секки күрэхтэһии буолсайдыгын Манчаары. Дьэ оннотон дойдугар дьэ тоҕо баар кыаххынан кисэҥин улууһун дьонун үөрдэргэр уонна таһаҕайарын успуорда эҥээрээччилэргэр эмиэ үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтиигитин махтал.